Les jours s'écoulaient comme un rêve. Anatole comblait mon ardeur. Mais j'étais comme toutes les filles d'Ève. Je ne connaissais pas mon bonheur. Anatole n'était jamais triste. Et j'étais fière quand je l'embrassais, car il était coureur cycliste. Et l'on ne comptait plus ses succès. Il avait le dos rond, des yeux mauves, rien que des dents en or, le nez tout plat. Mais il était complètement chauve, et tous mes malheurs viennent de là. Son crâne n'offrait qu'une surface nue, dont le coup d'œil était indécent. On aurait dit une boule d'altère, un œuf d'autruche, une tête de veau, un scatting pour coléoptère. Et c'était l'enveloppe d'un cerveau. Quand il se penchait pour que je l'embrasse, dans nos grands moments d'effusion, je m'y voyais comme dans une glace, et ça m'emplissait de confusion. Or, mon homme, un jour, rue de l'école, pénétra chez un pharmacien. Le malheur allait bientôt faire sien, mon Anatole. Maudite soit la pharmacie, et maudit le liquide infernal, vainqueur de toutes les calvities, d'après les réclames du journal. Ce fut pour me plaire davantage qu'il s'arrosa de l'affreux poison qui devait, après 3 jours d'usage, couvrir son crâne d'une belle toison. Or, lui, qui voulait me rendre heureuse, le 2e jour du fameux traitement, s'aspergeait d'une main généreuse, quand le flacon se brisa subitement. C'était dans le cabinet de toilette, il venait de se lever, c'était le matin. Il était nu comme un squelette quand nous frappa le coup du destin. Sur toute sa chair, en filet sombre, le jus du flacon coula soudain. Il poussait des jurons sans nombre en s'essuyant avec sa main. Il était couvert de rigoles. Et je ne me doutais pas encore que je ne reverrais plus ton cher corps, mon Anatole. Ma frayeur fut vraiment atroce. 1 minute après cet accident, quand sa tête devint comme une brosse, et tout son corps comme du chien-dent. Puis je vis onduler des crinières qui jaillirent 5 minutes plus tard. De son front, de son menton, de ses paupières, on n'apercevait plus son regard. Le pauvre homme braillait comme un âne, lui qui était pourtant pas bileux, tandis que déferlait sur son crâne à chaque seconde des flots pileux. Il me criait « Coupe, coupe, ma chérie !» J'avais empoigné mes ciseaux, mais le poil poussait comme en furie et couvrait de mèches folles toute sa peau. Depuis cette aventure terrible, il ne peut même plus mettre de vêtements. Sa vie est devenue impossible et la mienne s'achève tristement. Je connais pas de catastrophe plus triste et j'aurais préféré le trépas. Mon époux ne court plus comme cycliste. Il a du mal à faire 3 pas. Ses poils se prenaient dans les pédales quand il tenta de pédaler. Il lui en sort des amygdales, sûrement qu'il doit en avaler. Et si vous me voyez toute tremblante, c'est que je viens de le voir à l'instant. On l'a mis au jardin des plantes, à côté des orang-outans. Il ne sait même plus qu'il est un homme. La foule lui jette des morceaux de pain. On m'en a donné une belle somme et je n'ai plus le souci du lendemain. Mais j'ai beau me payer du beau linge, quand je vais le voir et qu'autour de moi on chuchote, v'là la femme du singe. Je me sens toute palpitante d'émoi. Mon regard se voile, j'ai les jambes molles, je lui souris de loin comme c'est mon devoir. Mais je pleure chaque fois que je viens de le voir. Mon Anatole.